Kandi iyo ngingo irakora cyane ku bakenyezi. Mbega aho hantu hari ingufu yo gushira kugira ngo iryo tegeko riboneke, nimba abavukana bashobora gusangira ibintu bitunganye neza, batarinze umunsi kwibwira ukabitunganya? Murakoze. Murakoze. Jewe nitwa Nininahazwe Thierry, nkaba nkorera ikimenyeshamakuru Intumwa. Utubazo twanje nutu dukurikira. Ica mbere ndacerekeza ko mbona kazoza. Mbega nyeniteka umugambi CNDD-FDD uja mu kimbona kazoza gute kandi ari umugambi wa leta? Ica kabiri, tugize iminsi tubona ku mbuga zitandukanye ngurukanabumenyi baguma bagiriza umugambi musanzwe murongoye CNDD-FDD ko wagize uruhara mu isambuka y'umugambi SNL, navyo bivuga ko iki? Ikibazo ca gatatu gitoyi cane, duheruka kumva itangazo ry'abasenyeri ba Eklezia Katolika, muvyakira gute umugambi CNDD-FDD? Murakoze. Murakoze. Nitwa Gateretse Steve, nkaba naserukiye Isabirizi Iteka FM. Iki tubazo tugera kuri tubiri. Iteka FM, Gateretse Steve. Akabazo ka mbere karavuga ku bijanye n'ingenzi. Twageze kuba tubona projet ya Visit Burundi, irasa naho itanguye itanguranye inguvu, ariko mu nyuma irazima. Tukabona bamwe babona umenga ni ibintu vyo gukina, abandi bakabona umenga ntako gukurikirana birimo bihagije. Eske projet ya Visit Burundi iri mu vyo mwize? Nimba yari mu vyo mwize, ifise financement ingana gute? Mwavuze ibibanza vy'iratiro biza guhura n'ibintu vy'isuku. Ubwo rugo, dusubiye inyuma gatonya, igihugu cacu, muravye amabarabara y'Ubujumbura, inzu zacu, ama quartier ko gusa vy'ukuri mubona ingenzi zoburumbira? Ako ni akabazo bwa mbere. Akabazo ka kabiri, mu vyo mwize bavuze ko hari inyigisho mugiye gutunganya ku bitwa ibisuku vy'ingorane. Mwavuze ko ari abana batonya, ariko nagomba mbaze kano kabazo: Urwaruka rw'Uburundi ruriko ruriga amashure, haba hano mu gihugu no hanze y'igihugu, bariko barataha bagaruka mu gihugu, abandi bariko barasohoka igihugu, bafite ama diplômes yicaye, nta buzi bagira. Ko mwize kuzana kazoza k'ibisuku vy'ingona, ubwo nta bwoba bufise ku bana b'igihugu bariko baraheza ubuzi biteze diplôme ku rusenge? Ico co cobona cizeko coba kibaze gute? Murakoze. Murakoze. Nitwa Yves Karekezi, nkaba n'umumenyeshamakuru Samirizi Irebafa. Utubazo twanje tugera kuri dutatu. Akabazo ka mbere gakerekeza ku bijanye Yves Karekezi, Samirizi Irebafa, Irebe FM. Utubazo twanje dushika kuri dutatu. Akambere gakerekeza ku kijanye n'ingenzi. Basogokuru baramaze bati: "Utaye akaranga abataye ibanga agatorana akaranga." Ibibondo vya kino gihe canke urwaruka ruko ruraruka kino gihe usanga rutoranya imico y'ahandi bijanye n'ivyo babona ku mbuga ngurukanabumenyi canke indero bahabwa bazi, usanga itagihari hagati y'umuvyeyi n'umwana, avuga ati: "Namuhaye vyose n'abakimukurikirana." Mbega umugabo CNDD-FDD coco muraheza mukakivuga kwiki kugira mutsimbataze imico n'imigenzo y'amiranga Abarundi kuva kera na rindi, kuva mu rwaruka, muri wa mugambi muvuga yuko mugiye kwigisha isuku ry'inkono? Kugira ngo ndababwire, bwa mbere ni uko ibiciro biduga birashoboka kubera Abarundi barima n'Abarundi bafungura hariho ubudasa. Abantu benshi baricaye, bariko barimbura. Hama ikindi nacyo muzoraba, iyo ibiciro biduze hari abanezerwa. Umva, biragoye kuvuga. Bamwe bavuga bati: "Ibiciro ni byiza," abandi bariko baratanga itoro ati: Iteka ryagarutswe muri." Iki ni ikibazo rero nibaza yuko umunyamabanga w'igisata kijejwe iterambere nimutunganye inama zo gusigura. Ibintu biraduga, dufate umuceri uraduga, umurimyi w'umuceri akaryoherwa, umuguzi w'umuceri akarira. Ni ikibazo. Gusa ikintu umuntu avuga ati: mbega umuntu afise amikoro kugira ngo ahangane n'ibintu by'ibiciro? Ibidukikije, Gatumba, twese umuntu atinya none abo bihanganye bigiye kubaka mu Gatumba, ivyo vy'amazi yoca yoca bikwepa. Oya, none inzu iyo y'igihangane Tanganyika bococa impande, baca rubandanya ati ngurira mweretse ko ari ihangane. Abantu benshi mu mutima ntibagingura bavuga bati: mwimuke, mwimuke. None wowe ubu bagumyeyo hamwe ujya ruzi rutoka mbega ryo nta benshi bemeza ko rwatewe n'umwuzure n'imvura. Muravye amazi nyene yaje, mubona ko vyatewe n'imvura. Igaruka n'ibibazo mbere ubwo niho usanga mu musi hariko haregerana, hama amazi agaca aduga. None hamwe ry'amazi yogumaho ici ryose rigahera, uca rugumayo. Urumva rero ikibazo umwe wese muga ivyo vy'ibihangange waba twagenda kubaka, sivyo igihugu mu mategeko n'amazi yokama, ba nyene bo bakavuga bati: tukeneye amatongo yacu, baca bagendayo karima, muga amazi aje bagasubira bakagenda. Ibyo mico kama sinagaruka ko ibyo yabajeje hariho ingingo zafashwe bijanye n'indero ya kurera umwana w'Umurundi kugira ngo ejo tuzoronke umwana w'iteka. Ntacyo aha tuti urugo rwose rugiye kurera umwana w'Umurundi rufatiye ku mico n'imigenzo yamye iranga Uburundi n'Abarundi, kugira ngo umwana azovemwo Umurundi yuzuye iteka n'ubuntu, umutekano. Imyaka 2 Rega nuko bije ngaha iwacu ari ubwa mbere byarigeze kuba. Esime warigeze kubaho mu bisanzwe mu bindi bihugu byose. Muzogende murabe mwese, muraba journaliste benshi, murazogenda murabe ibihugu ingene bitera imbere. Murazosoma ingene Singapore yateye imbere. Hari ahantu bavuga yuko umushikiranganje wa mbere hageze igihe afata ati: umuntu wese kugira imyaka 18 mu gisoda, kugira abantu bapangike. Sinzi muragasoma, murabe za muragira amantuzeye. Yafashe ati: umuntu wese kwiza 18 mu gisoda, kugira ngo uvuze uti à gauche, baturune à gauche, à droite, baje à droite. Natwe tukaba tubitanguze. Hariho nuko ntagiye muravyumva yavuze irondoka, murabona mubona kazoza bavuga ati mu 2040 umukenyezi abana batatu baharura ku mukenyezi. Tuvuze tuti nzukeneye inda y'ishushu, ukizana basha uteza kuvuga ngo iguteye nawe yinjira ko reka tende. Reka hari abagabo bafise abana 20 agenda nk'imfizi hashize hose, ariko migira imbuto bimera bihagarare gutereka kajagari mu gihugu. Uvyara abana 20, nta n'umugaburira, ubwana bwarafutaye. Izo si ngorane? Urumva rero ibi reka imyaka 2 baceyo kugira ngo babe ari akantu dukeneye kwiga gukunda igihugu. Arega n'igisoda wazi ko azokwiga ibiharuro n'igisoda, yugira rwanigwa n'igisoda bariga yiga bizokenerwa n'igisoda uraciga. Hari abantu bumvise igisoda umengo arapapa. Iki gihugu cyose kiragwanirwa. Genda urabe basogokuru bacu ngene bahagarara neza. Abadagi baraje bose kuri tirailleur imyaka 7. Igisoda ca mbere gikomeye i Buraya canganye n'Abarundi ngaho ca c'Ubudagi. Bazovyiga, twe twabishizemo kandi bose ega bose barabikunda, ega bose bariko barabisaba bati tucaje dupangike. Rero ntibasubira kwiga ibiharuro imyaka 2, harimo no kwiga nyene ivy'igisirikare nyene akunda kuraba. Hari ikindi yabajije, icya gatatu yabajije cyari iki? Yves, icya gatatu nacanditse muga mbonera bavuze gatatu karagake. Yavuze ku kijanye n'ititurwa ry'ifaranga ry'Uburundi. Ah, ihera ry'Uburundi. Twebwe tuvuga tuti iyo ingorane zibonetse, nta mukuru yidoga, yiga umuti. Wumviriza iyo twavuze, burya umuti wabonetse. Muga twihaye imyaka 2, 3, sinzi ko mwategeye mu ntuze. Tuvuze tuti umwimbu mu myaka 4, ikawa 45,000 by'amatoni, ni miliyoni zingahe? Hafi 360,000,000 z'amadolari. Tuvuze tuti gushora 500,000 by'amatoni y'umwavu, ni 450,000,000 z'amadolari. Tuvuze mu myaka 5 gushora umuriyoni w'amatoni y'amavoka, ni umuriyaridi w'amadolari. Duteranije ibyo bitatu, ni 1,810,000,000 ku kwezi, 150,000,000. Iki igitoro tugikeneye ku 25,000,000, imiti 5,000,000, umwavu 15,000,000. Umva hatasigaye 100 renga, ca tuyagura iki? Ca bivyinormaliza kwibira kwibuka n'ifi. Kandi abene igihugu bose baravyumvise, bavuga bati zanika tuyitere, nimba ari kurwana intambara tudapfa, zanika aho tuyitere, ivoka turatera. Aha nuko tababwiye ibiharuro, abantu bose bari ngaha biyemeje vy'ibintu bagiye gutera, kabikawa, yaba amavoka, ibintu byose, kugira ngo iyi situation yose mubona ihinduke. Rero ibintu byose ntuzorindira ngo FIDA ngo izoguha amahera, ngo niyo gustabiriza ihera ry'u Burundi, ngo niyo ngo izogufasha muri importation, ngo canke ngo FMI, ngo Banque mondiale. Chapa kazi, byose n'amaboko yacu. Kandi twavyumvikanye ko Abarundi turabamitiriza kuva mu mwonga gushika mu muji, hazosigara gusa uwutagomba kuja mu mugambi. Mugabo wose ahagatwa, ntubona ko inama ya komite nkuru yaheze tukaba tubandanya, twabananje kugira dutangure. Aha amakomine yose 42 ari ngaha, intara zitanu ziri ngaha. Twe twumvikanye tuti ejo aho bukera inkoko niyo ngoma ku kazi. Twihaye imisi, tuba tuti iki kiza cyaheze, iki kizohera, iki kizohera, kandi muzoshima kuko byose birashoboka. Gateretse, Visit Burundi iyi ishobora kuba ari projet, sinzi si ya leta, mugabo Visit Burundi si ya leta. Hariho byinshi mwumvise ko niyo wavuze uti inyubako, ukavuze uti mu bisagara n'ahandi hose ubu bazokubakwa. Dufate kumona kazoza ubu urabona nk'ubu leta yarageze gutanga amaparcelle. Urundi iparcelle muri leta nturonka, haize iminsi myinshi. Nuko hariho imbono yuko duhindura ingene ishusho ry'u Burundi rimeze, tukaba tuti ubu n'abantu ni benshi, twubake rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, abantu bagende baraba mu mahita, bagende baraba umwe hejuru y'uwundi, uwundi hejuru y'uwundi, n'ishusho rihinduke. Urumva rero ni iyi Visit Burundi ni si ya leta, si ya leta. Ni naje nabo ndababaza gute, ndabaza nsanga n'abantu bagize nyene ishyirahamwe, kuko hari abajene benshi bariko barapromotinga igihugu, nabo bagiye muri iyo promotion. Nimba bakeneye ko leta ibafasha, bazokwandika babaze icyo bofashwa. Ibisi vy'inkona, ati abahejeje batagira akazi. Burya ibyo twavuze byose n'akazi. Burya izi ngo zashyitsweko zose zirimo akazi. Erega akazi isuku umwarimu, akazi kuta kuba umuganga. Dutanze akarorero, ibiti, dufate umuntu umuntu yatsinze intahe, so ngaha no muri Tanzania, dufate ibiti 24 vy'amavoka, aronka 9,000 by'amadolari. 9,000 by'amadolari ni 27,000,000 z'amarundi ku biti 24 gusa. Ugabuye 12, ni 2,024,000, 3 kugabura 12, 2,250,000. ku kwezi. Turavye akazi mu Burundi, ninde ahembwa 2,250,000 ku kwezi? Na Eric ntarimo, naho abatwara ntayashitse. Ne ntiwumva wa munyagihugu azoba afise ibiti 24 kazoba simba deje? None ko twafashe ingingo twebwe yuko umwana wese akwije imyaka 9 azoba afise ibiti bibiri vy'amavoka canke bitatu, akabwira mama: "Jewe mpa bitatu, kandi umwimbu uzovamwo ni uwiwanje." Ba bana uzosanga mu myaka 6 twabonye ashobora kwimura itoni y'amavoka ni 1000 kugwiza 3000, ikiro kizoga 3000, ni 3,000,000. None umwana afise 3,000,000 ku mwaka, uzosaba kuza kumuhendesha imbombo ngo umutere inda? Niga niyo tuja ibikorwa nivyo bice biza gutuma bwa bushomeri bwose. Mbe uyu mwimbu w'umuriyoni w'amatoni, tuzoba dufise ama pack house angahe? Yega n'akazi, ama pack house ni nk'amahinguriro azotekera amavoka, kandi ibihugu byose biriko birasaba biti: "Niba mufise uwo mugambi, tuzane amahinguriro." Baca baronka akazi. Mbega kugira ngo tudeplace umuriyoni w'amatoni, kuko iyi umuriyoni twagize bike bishoboka kubera ashobora kubagwiza gatatu, tuba dukeneye amamodoka hagati y'amaromoroka 600 n'1000 atwara umwimbu kuri oseya. Abashoferi bangahe? Urumva rero ni ibi n'aka kazi. Umwimbu ubaye mwinshi, hariho n'amahingura azoshaza kuvuga ati: "Mbe ivoka nta mavuta yokogwamwo?" Tuje duhingura amavoka, imishatsi imere neza y'abakenyarugamba. Tuje tugira igipara aha, twese abagabo dufise ibipara, abakenyarugamba ntibasigaye imishatsi. Urumva byose rero, byose harimwo inyishu, harimo inyishu. Gusa nk'uko twaciye tubibona uwo munsi, tugiye muri iyi migambi, hariho abo mu myaka 5 bazoba bakenye n'abazoba batunze. Iki twagibwiye abanyamabanga barongoye umugambi mu ntara n'amakomine. Kubera iki? Umuntu ashobora kuzoba ari ingozi ce mu Kirundo ce mu Cankuzo, ugasanga ashobora kuronka ku mwaka umuriyaridi w'amahera wa wundi abanye kwirake zibiri ahembwa muri leta canke ku kazi akora. Iyo tugiye kuje na ejo twatembeye n'amaguru, bakwereka bati: "Iki giti c'ivoka batanze 1,5 miliyoni ku mwaka bihombere." Igiti kimwe 1,5 miliyoni ku mwaka kugira umuntu yihombere, ufise ibiti 10, si 15 millions? 15 millions divisé par 12, 1,250,000 ku kwezi. Umva, ni urugamba. Ibiga ntituragira niyo mugambi wo kwipanga neza. Nibi bagenda mu kajagari aha hose, bose baragenda ati: "Wewe aha ndaguha umuriyoni, aha ni rake ndwi, aha n'umuriyoni." Ugasanga umuntu yiyoganiza 20 miliyoni gacerera. Biriho ibisi vy'inkona rero turi tubiriko, tuza kugaruka ko mbere hariho n'undi yakibajije. Imbona kazoza, umugambi wa leta muja mu gute? Erega leta ikora ivyo tuyihaye, reka turi twara igihugu. Ninde nuze nini nahazwe imbona kazoza umugambi CNDD-FDD? Ngira mwarabonye ko twatumiye umushitsi w'iteka y'umushikiranganje wa mbere, ko turahijeje shira mu ngiro, tumemaliza, shira mu ngiro. Ngo mwebwe yarishe ngaha, twaje tumubwira ati: "Akira biri imprimé, rondera iby'iwawe, ugenda uja mu ngiro." Iyo ariko umugambi urakaze, ariko umugambi utwara igihugu ukaze. Leta ikora ivyo tuyibwiye, tuti: "Kora ibi." None nyene icyo umukuru w'igihugu si umugambi, leta irongoye igihugu si umugambi CNDD-FDD. Naho woza uva mu ndi mugambwe, ushira mu ngiro ivyo umugambi CNDD-FDD washize imbere, ntuzane ivy'iwawe. Rero nico gituma iki kibazo imbona kazo turayijamwo, ega ntitwayiteguye. Erega niyo mwagomba twambara impuzu z'umugambwe canke twambara inkofero, ivyo tuvuga tuti ngo turiko turabipanga. Iyo bitegurirwa hose, abahinga bose bakoranye, bajya bose bakorana kumbona kazoza, bagiye imbere n'umukuru w'igihugu akavuga ati: "Iki tubona byo genda uku", abandi bagatera ivyiyumviro, twece tuzana tuti: "Shira mu ngiro ibi." Mbere mu mbona kazoza byose nivyo biri mu migambi tuzotanga mu 2025, abenegihugu tuzoshira imbere. CNDD-FDD bababwiza ko mwasambuye CNL. CNL yasambutse ka CNL, uyu mugambwe bavuga CNL, CNL uriho gusa umengo iwabo barahinduye inzego, mugabo umugambi uriho. Twege rero nk'ivyo tuvyumva nk'umugani, kubera twe muri CNDD-FDD kongere irakorana, igatora umunyamabanga mukuru, hanyuma akagenda agatora uwundi. Twege iyo ni cakura ndogo. Sinzi rero abandi ko iyo bakuye umukuru babasambuye umugambi, sindabimenya je, reka nzobaza buke buke. Mugabo CNL ntiyasambutse kabisa. Na mbere narumvise bagize umengo ikorera kaminuza ngahe Ngozi ryo gushaho inzego, ntiwasambutse vraiment. None CNDD-FDD wovuga ngo wagiye ngo gusambura umugambi? CNDD-FDD ni umugambi ukomeye, uyu mugambi urakomeye, uyu mugambi urapanze kuva mu n'amashingiro. Inzu 10 10 zose turazikontorore, icyo bita n'amashingiro ku gacimbiri dufiteyo ikomite y'abantu 9, ku mutumba komite y'abantu 8, turafise abantu 102 ku mutumba bigisha umugambi. Ku mutumba wose wo mu gihugu dufise irake zitatu zirenga z'abantu baronkejwe inyigisho zo kwigisha umugambi. Twe turakomeye. None tuza mu byo bintu CNL. Ikaje natangwe kuraba nangira ngo ni FNL, sanga ni CNL, kuko umuntu bagomba bahindura amazina nabo nyene ngo nivyoroshe. Urumva rero ivyo bya CNDD-FDD ntibazose kubivuga. Yego, ku ma réseaux sociaux murivugira, kuko je sindiyo, ntazogira umuntu andondera hajya. Biye byose muvuga, nimba muntuka mutantuka, sisoma, nguma nicumokera mu maki. Muvuga ngo nazanye imipanga, ivyo birabasha. Jewe chapa kazi. Abantu nabo bavuga amajambo, birabasha. Chapa kazi, jomo kariya Masaka, ukavayo ukagenda hariya muri komine Murungu, muri zone Murungurira, ugaca wigira hariya muri Rusigabangazi, ugaca ukoroka hariya Nyanza, hose hose ugumye uvuga, je sisoma. Jewe amajambo, ibyo nkoresha byose ndabihabwa n'abatwara umugambi ku mutumba, mi zone, mikomine, mu ntara. Barakwiye, ni benshi, ku buryo ntakeneye ivyo bintu biguruka, ngo biguruka, muvuga ngo biguruka mu muyaga. Siniko ndatera inkuru aba journaliste, ndababwira nti jewe burya ndamaze imyaka 10 ntumviriza iradiyo, imyaka 10 ataradiyo numviriza. N'igihe nawe umukuru w'inama nkenguzamateka, nasaze mu nama nkenguzamateka ahubwo hariho abahanuzi b'umukuru w'inama nkenguzamateka bajeje kumenyesha amakuru, ugasanga mu gitondo bazanye ama documents: isangano ryavuze ngo RPA yavuze ngo FNB. Navuze nti: "Kuraho, vuga ivy'iwanje, ntimuzombwire ivyo abandi bavuze. Vuga ivyo nakoze, ntimuzombwire ivyo nakayavuze." Na daye naciye ndabafuta, naciye ndabagiriza ku insécurité psychologique ku bakuru. Shaka kuzana insécurité psychologique ku bakuru, ukaza kunshira muri insécurité psychologique. None umuntu wenyene ivyo yavuze ntuzi ko ari ivyo? None wabonye ko naciye mvuga nti: "Vuga ivy'iwanje." Vu amakomine yose inshuro zitatu, amazone yose, ibiki, panga abanyagihugu, turaduhejeje. Yumva rero itangazo rya Katolika, burya navuze ko demokrasi ni ukwidegembya mu kuvuga, mu kugira nti ari ibintu twagwaniye kugira umuntu avuga ivyo yidegemvye mu vyiwe no mu biwe, amererwe neza. Kariho ngaha. Twisunze ko umugambi CNDD-FDD ari inama y'abanyagihugu baharanira demokrasi nyakuri mu gihugu kigengwa n'amategeko, umurundi bose bakubahirizwa, bakishira kandi bakizana mu gihugu c'amavukiro, bagatunga bagatunganirwa mu vyabo no mu babo, atawanja wangu atawanja canke wangura. Turavye Uburundi bwavuye, turashima intambwe intwaro ibereye na demokrasi bigeze ko, na cane cane mu mwidegemvyo w'abenegihugu, mu mwidegemvyo w'abenegihugu n'abasenyeri barimo. Mu guhabwa ijambo no kudomako urutoki ibitagenda neza. Nabo barimwo. Vuga bitagenda neza, ngo ugomba kugira umugambi umwe. None mwe yo kumwama mubatiza. None mwabonye hari hano bavuga ngo hari abantu ngo umengo bagomba kugira umugambi umwe. None bobo hajya muri Katolika ku Pasika ntibamabatiza abantu bakuze. N'ibiswi by'inkona bibatiza bigifite imyaka 3, bagaca bavuga ngo twebwe ntitwigishe umugambwe ibiswi by'inkona. Reka reka reka. Demokrasi. Ni demokrasi, reka abantu bivugire, bakritike kandi byiza. Nta numwe ashavura, je nuwo uri bumve ndabivuga no kubivuga. Safi sana. Nese mu gitondo sinima ndiyo. Naje naye mu misa. Tunamaliza. Umugabo se nico wakoze worohereje abantu bose. Ubonye kitagena neza mbwira. Urambwira nkavuga nti wewe ni wabonye ko atari ciza, bajya bavuze ko ari ciza. Iki nivyo. Sico, reka dukosore. Twanaravyumvira. Rero iryo tangazo nta na kimwe vraiment nase narisoma, nari ko muhava mukimbaza. Nase ndasoma ndavuga nabwiye umunyamabanga n'umwe w'amategeko. Iri tangazo ni ryiza. Siko nakubwiye. Namubwiye nti iri tangazo ni ryiza kweli. Ni gusa bavuze ko twagira umugambi umwe nabo nyene. Hovudika abapentekoti bakinja muri Katolika bo bakira. None nk'umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD-FDD nobona abantu shabaje batugana ugaca ubirukana. Muri Burunga hirya yejo itariki 27 ku munsi wa gatandatu hiyandikishije abantu 10,000 bagomba kwinjira mu mugambi. Tubabwire ko basubira inyuma. Ega nabo barakeneye kubona aho abandi bari baryohewe batamba. Ega n'umuntu na ega no kumererwa neza no mu maso gutamba kugirana biraryohera umuntu. Urazi gutsindwa muri politike kushobora gusanga umaze imyaka 5 udatwenga. Ega hari abantu bakeneye ko mu maso nabo nyene haca. Urumva rero aka ni je narisomye kabisa nabonye ari byiza gose. Sinzi mugabivana ko je nababwiye ntavyo numviriza. Uwo munsi siho nari mbere nari kwa Mungu nari. Nari hanze. Je bambwiye ngo barisomye ati gute ngo ngo hari bitagenda neza. Ndarisaba. Ndavuga none ko je ndarihejeje ntarabibona. Ngo raba kuri nefu. Somye ibi by'umugambi umwe yahicakura. Reka ahubwo basha je babaye umwe je noryoherwa. Bose dusiguye gushika bavuga bati izo siguro turazemeye turiziriye. Noca niryoherwa ahubwo noca muga ntubona rero ndapanze kwanza. Nimugaca tuvuga tuti ubu ntubona nk'ubu iyi migambi yose twavuze. Iyi twavuze imigambi imwe tuzokurondera ifashanyo hanze ngo base kuduha. Oya isuka urubuto rugemwe urubuto rw'ivoka. Oya yakabayo ikabuye. Nico tugenda tugashira mu mantuze ma pépinière tukaja tugirane tukaduheza abanyagihugu bagatera. Muri ibi twavuze nta mutahe numwe nta hera narimo ryo hanze dukeneye namaboko y'abene gihugu gusa. Ico bita revolution rero ngaha. Impindura matwara. Ukora ikintu atawusavye ngo fasha. Ibintu byo twashize imbere bizohindura igihugu muri imyaka 4 5 ni ibintu bidasaba ihera na rimwe ry'umuntu adufasha. Ni ibintu bidasaba gusa kugira isuka. Kuko uzanye ibintu by'amahera umuntu aca yicomokera ngo reka bamara amahari. Ntibirimwo aja muri izi ngingo zafunditswe. Ibintu byose bizohindura igihugu twafashe. Nta hera nimwe dukeneye amaboko imiliyoni 26. Amaboko ni umuntu ugwiza kabiri. Kuko amaboko nabirabi. 26 zijya ku kazi gusa. Nta hera nimwe dusaba. Mugabo duhejeje mu myaka 5 imiliyardi 2 z'amadolari zikaja zinjira ku mwaka. Igihugu cya gihinduka. Nababwiye ni mu myaka ingahe n'amazone acaronka kaburimbo. Hanyuma mitera isuku ibi byo kumarabara turamaze kubivuga n'umushikiranganje w'inyubako. Turavuga tuti mbega iyo mutanze isoko y'uko aka kaburimbo Irometero 100, ntimushireho aire de repos. Iyi politike ni yahe? Ni ukuvuga uvuye Igitega, uvuye Muyinga uje Igitega, hatiza kubaho ahantu aire de repos. Ivyo turamaze kubivuga. Hariho n'amashyirahamwe mbere yaciye avuga ati: "Twebwe nibaduha amatongo tuvyikorere." Naje ndazi ko muri fondation nari nasavye nimumpe nka hatanu ndahipangire neza. Uca uhapanga neza abantu, ugaca uvuga uti: "Harya rero abapolisi shiramwo ibariyeri mw'ibarabara, batangwa baze barakatira iwanje." Bakase bagenda bari umukate, bakase bagenda banywa icayi. Ni biashara. Ukabwira uti: "Mwese muteza guhagarara nahatana kimwe mwokora, muce mubandanya." Mugabo presse minute ntihabura uwumva akamoto kinuze kifi, agaca avuga ngo: "Naje mu iyo brochette." Nene ntuburi ko dandaza. Hakuna kulala. Ibi rero usio na wasiwasi, ndo bizopangwa, biko birapangwa bo. Hanyuma kubahiriza amategeko, ibi by'amatongo, ibi byo gutorana, sinavyo ndabivuga ko muga ndazi yuko ni ibintu vyigwa. Mugabo kandi Abarundi benshi bagomba ko imico n'imigenzo yubahirizwa. Ndeka kukija ko uyu munsi kubera sinagiteguye, mugabo barakeneye yuko imico n'imigenzo yubahirizwa. Kandi benshi burya n'inyigisho, twe twarasanze hariho icyo bita inyigisho, hariho ingufu zikomeye mu nyigisho. Kera marahora muza ngo imbonera kure, ngo hariya ngo yagize uku nuku. Ubu naho urondera urafuruguta, ntugenda wumvise imbonera kure yagize n'akantu agacere. Twabigishije bose, tumaze kwigisha imbonera kure 80,000, tumaze kwigisha ahantu hose cwa agacerere. Nkuriya deni umukuru w'imbonera kure na Eric mu gihugu cose ajya muri bibiri avuga ngo abantu banjinishwa no kutamenya. Nivyo, ubigishije barahinduka. Nibi rero byo mu miryango, hari icyo twita turere Uburundi. Ibi byo kuganira mu rugo, byo kuvugana, bizoheza n'izi ngorane zose aho umuhungu yinuba umukobwa kandi bavukana. Ibi byose bizohera. Ibi byose by'imigambi twavuze bizotuma umuntu agira amahera. None nk'ubu ndi kuri yo, jewe ngira ngo mushikanje ngo ntaze gutorana, je nitongo naribona ryo kwa papa narihevye, navuze nti ngo ndegere park, je nta pane nkeneyeho. Ugasanga rero kubera ubukene akavuga ngo kajya gaparcelle apfumuka, rindira baronka amahera. Nende niko abiharuye, niko turaharura ibiharuro ngaha, tuko turagira ibiharuro bisanzwe twerekana mu myaka 5 ingene Umurundi ashobora, umunyagihugu afise hegitari imwe ashobora no kwigurira V4, RAV4 nziza VIP 0 km, gacisha mu kinyarwanda bagaca bigira mu misa, nta ngorane n'imwe iteye. Nkuru nziza nishikiriza shiririza cyane ninde shikiriza, umengo ni radio, sinzi kari ikinyamakuru. Ubuhinga bwa none ngo nta gihushane. Uvuze ko ubuhinga bwa none bugiye gukoreshwa, mugaca uvuga ati téléphone mobile nazo zihagarikwe ku bafonctionnaire. Oya, digitalisation ntisa n'ivyo. Twe tuvuga digitalisation, nibwo buhinga twagombye kuvuga, hamwe ata kintu kiba kabiri, ibintu byose ubibona, ibiki n'ibiki, ivyo ni normal. Hanyuma ibi navyo vy'amamobile, ivyo vyo normal, bazovyiga neza. Mugaje ndababwije ukuri, naje nagi ibi rero burya ni Buraya, nta muntu yinjira ku kazi mobile, oya. None Emery ntiyahora muri ambassade i Buruseli? Je nagiye mu Busuwisi, turavugana n'umuntu, nza numva aravuze ngo usuye kundonda 11. Ni kubera iki? Ngo ndinjiye. Si ibintu bije kubera ngo CNDD-FDD, oya. Mwisa nta gukorera abagabo babiri. Wakoze contrat y'amasaha 8, chapa kazi masaha 8 kiisha, ja mu vy'iwawe, WhatsApp, kubita igihuha, ushira abantu muri sécurité, kubera ibyo ushobora kuba ushoboye. Mugabo wahejeje akazi ka leta, muga nta kuntu ugenda winjiye saa moya uhejeje gusinya, fyondagura ibintu, urunika ku magroupe, ibiki, amasaha n'agahera, wasinye amasaha 8. Ubu hoho muri leta bavuze yuko bagomba kwiga n'ingene umuntu yinjiye apfuma afyonda ku kuma kerekana ko yinjiye, asohotse gaca kamukuramo iminota yasohotse, kugira azoteranye iminota umuntu yakoze, hama mukura amahera bayagabanye. Chapa kazi, kuna kurara. Nanje navuze na jewe no wikorera utwiwe zibira hose. Wewe uhakaze umuntu ntagukorere, hama nk'umushahara ni muto, atari ariko arakora. Ega hari ikibazo kirekire. Ega urumva umuntu yatonze ntiyakoze, hanyuma hageze ukwezi ngo amahera duhembwa ni make. Ndababwije ukuri, bose boja ku kazi amasaha mandikiwe agakora, ubwo mukayarenza, umwimbu urongerekana, umushahara urongerekana, byose byose. Nico tukeneye. Kandi murindira, ndazi ko tuzovuga amajambo menshi. Ega ntari kubivugira mu kabezi, ndi umukuru w'inama nkinguza amateka, yuko kugira leta basi ntihombe kabiri, baduza amamega, hanyuma ufyondaguye amahera guhera nushemwa yandi ayo utakoreye tuyajye mu mamega. Muga dusanga hariho abandi nabo bakoresha telefone kugira bagire business, twatubahanye. Yega niki kibazo caraje ati tuduze amahera y'amamega. Tutoya tudugije amahera y'amamega, tuzwa ujya mwarimu, ujya mu mukozi wa leta azo ariko arafyondagura, azo nibyo azoshira mu mahera menshi agire. Muga hari ubundi nawe yakeneye business, ahubwo yakeneye internet zimbutse kugira ngo agire business yiwe. Cyatumuhaniye ubusa kubera akoresha telefone mugira akora akazi kiwe. Cyatuvuga tutoya nibayinjirane rero, utabishoboye natanga imihoho abandi baronka akazi. Yari yavuze ko hari abana benshi bahejeje amashuri batagira akazi. Umuvuduko ico kirindira, umuvuduko wa internet rindira igihugu kirigwa, caravuzwe ngaha, icagiye mu ngingo zafunditswe. Mugabo baravuze yuko kariko harigwa internet inyaruka cane kandi zimbutse, musibona wasiwasi. Amasezerano YouTube na Rena nivyo ibi nibaza ko mu bandanya mu nyamagano y'isata jeje kumenyesha no guhanahana amakuru, yobandanya bikorana n'ababijejwe kugira ngo, kuko hariho abantu iyo bagukurikirana cyane usanga hariho amahera uronka. Ko natwe barigeze kuduhamagara batubwira ati muri Aigle Noire mwari kuronka amahera, mugabo nta mahera turonka mu Burundi. Mbere batubwira ngo tuje kuguruza konte muri Tanzania, sinze ababijeje ko bagiye kubikora, mugabo ico nace ndacyumva nacyo nyene ni ciza cyane, baca bakibandanya ko si ubwa mbere mukibaza. Igitoro, umuyaga nkuba, ibingo nta mpunge, oya ega nta mpunge gizeho kubera iki? None igitoro twigura amarundi, tukaba n'ibitoki, tukaba n'amateke. Rero umwene gihugu wese nteza kumubwira igitoro kivahe. Umwe wese burya rero abanyagihugu bose barababwira, ega benshi barabizi, baravuze ati igitoro kigugwa amafaranga y'abanyamerika n'abanyaburaya. Ico rero turagisigura neza, nico gituma mubona umunyagihugu arashobora gutahura, muga akavuga ati muze murabana murabe tuze turaronka ingene twiyunguruza, tuze turaronka ingene dupakira umwimbu ivyo. Mugabo turateza kukwerekana neza mbega iyi ngorane ibishitse ivuye kuki, kuko uvuze ko amazi yabuze Tanganyika, abo sinzi ko na ya pompaje itarashikirwa, ime yahajya ku impande ya Mezeville irashikirwa, hajya yoshikirwa n'amazi yobura, igisagara gisegiba futi. Eka ni ibintu ugenda urabura uti none ugiye hajya mu kirasa ukabona imisozi yose iramanutse, ukabona ya baraje yose bariko barubaka ime yo hepfo iragiye, ya mazi yose aragiye kubera ihinduka ry'ibihe. Ndeka n'umuyaga nkuba urashobora kugira ikibazo. None intsinga ziva ku ruzibazi zose zaragiye. Ntiwabonye ibiti vy'intuzeye vyace byigijanira n'imisozi, ibiti vy'intsinga z'amatara vyace vyibadaniriza, ugasanga cari ngaha gicibereye hariya ati nsangayo mu ncomekeko ntitubandanye. Urumva ni ibintu bigenda birashika, mugabo uciye ubifata yuko ari ingorane ngira ngo zigize ntuburi siba ntibari byo. Igitoro turakizi ni ingorane kuva ngira ngo kuri ku ntambara ya Ukraine cyaragize ingorane, ubuhoho ngira na bado nta uzi iyo bizoherera Irani na Israeli. Urashobora gusanga ngaho mu karere hose ibitoro byose bihiye, tukagenda n'amaguru, kandi Imana yapanze ugenda n'amaguru utambaye ikirato ubwo ntiguhera ntigupinda. Urabimenya byose. Muga twe twavuze ati izi ni ingorane zose, nanjye navuga nti turiko turoga turibira twirukana ifi mu minwe. Twabwiye umunyamabanga w'umugambwe hariya muri hariya Imbo, hariya muri Bujumbura, ti wewe ibira. Wimburukana amakambari yayita isombe. Isombe ntibakubaza iyo uzikuye, uvuga uti: "Ah ah, iki cabonetse." Cyo cyahora kibuze, mugabo nta kidakorwa. Ndazi yuko biko biratunganywa neza. Amatora y'2023, turavye iyindi migambwe, murozoronka abo muhiganwa. Bariho haha imigambwe 40. Reka, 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 imigambwe 40, wewe, reka, reka. Ahubwo tugira ingufu nyinshi, ntadutware menshi. Imigambwe ni 40 hafi, mubateza kugira ingufu. Umunsi muraza mu nama y'imigambo, urabi iriho kandi irafise ivyiyumviro, kandi abanyagihugu barabikunda. Gusa iby'iwacu bica bibatsinda, twe turabarusha. Sino mu Burundi hari imigambwe myinshi. Hariho n'uwaravutse wakobako ibiri, uwundi wande Francis Rohero. Na Francis yarayogize, kandi azi ko ari umukandida perezida, sivyo? None yumva atakaze. Reka, bariho. Ha? Jewe ndazi, je ndi umunyamabanga mukuru, nta ntambara nigira ica. Niba no gushiramo ingufu, ntibona ko twe dushiramo ingufu nyinshi. Yumvire kumara iyo n'umusigira gatatu turi ngaha tuvugana gusa, kubera turazi ko bariho. Twipanga amazone agendeye 453 yose, abanyamabanga b'umugambi mu ntara bariko baragendera amazone y'imitumba. Kubera iki dushiramo ingufu nyinshi? Ubwa mbere no kugira ngo imigambi yacu ije mu ngiro, icya kabiri dukomeze umugambi, ko turazi yuko ari yindi. Urumva rero imigambwe iriho. Nagomba rero, sinzi ko hari umuntu bo ibyo nishuye, ndashobora ko navyishuye neza, bivana n'ingene abantu baza kuvyumva. Uravye bace bahagarikwa ku munsi wa mbere, ubwo nyene ugaca usanga kumbure ntitwatekanije ingene abantu baca bateka. Sinzi, mugabo sinacinjiramo, sinzi, sinabikurikiranye. Muga hirya y'ejo naraciye ahantu urumodoka rwaguye hasi, ndabaza nti: "Mbega byarasubiye gutembera?" Burya ibibazo kimwe gikwega ikindi. Nivyo, makara uko bayapakira atuma haba n'ama accidents menshi. Muga no mu gisagara murazi yuko mukoresha amakara. Nico gituma ngira mwumvise mu ngingo zafunditswe harimwo ivyo guhimiriza abantu gutanga gukoresha umwuka, gaz. Ni ukugira ngo abakoresha amakara bagabanuke, hama vya bindi bize birifuta. Nico gituma nk'ubu twege turavuga tuti: none nk'abantu bagura amakara, kuko barambwiye yuko amahera ugura amakara nayo ugura gaz, aya gaz niyo gaz nizimbutse. Urumva rero tuba duhimirize, hama vya bindi bigende birifuta, maze n'izo ngingo zose z'amamodoka apakira nabi, ejo uzosanga atabakeneye amakara benshi, hama vyifute. Isanganiro, code électoral. None umuntu wese agomba ibyo avuze bice bijamwo vyose. Erega muramenye ko ari abantu, inavuze imigambwe nka 40, igaze uvuga yuko icyo uvuze cyose kiba kijamwo. Ega muramenya yuko mu n'amashinga amateka, si ukuvuga yuko uvuze ute kwitoza mu mukuru w'igihugu ni miliyoni 5. Mbe igihugu murazi ari cyo? Ndazi ko bigeze naje nageze kumva abantu bavuga ngo mwagize miliyoni 100, ngo none ndewe aronka. None uwo umukuru w'igihugu udashobora kuronka miliyoni 100, none umugambwe wo buserukira utaronka miliyoni 100 wotanga, none abanyawe ntibo yakotiza? None abanywanyi, erega umugambwe n'abantu, none ntimamurondera kuja gutwara igihugu? Sinzi, mugabo sinavyumva neza, kuko ico kintu barakivuze, narumvise ngo bagize amahera menshi. Kuja gutwara igihugu, kotiza miliyoni 100, mushire hajya, urose munsi yangahe kwijana bayatware, urose ayandi kwijana bayagusubize. Ega si uguceza ku gihugu. Ega kuba umukuru w'igihugu si ibintu vya surudo mukina, barayagusubiza. Sinibuka nga mukuru w'igihugu ngo ni miliyoni 100. Rero ivyo nibaza yuko hamwe umuntu wese yovuga ati: "Jewe ico navuze nticyagiyemwo, jewe ico navuze nticyagiyemwo," basha n'ubu tokwandika Bibiliya zitatu. Hazoba hageze yuko umunyagihugu wese ari mu cendajuru avuga ati: "Jewe ivyo navuze ntivyagiyemwo, hagarika." Je ndazi yuko habaye ibiganiro vyinshi, abantu baravuganye. Ngira ngo uwutwara imigambo ari ngaha, Felicien, ntimwavuganye? Imigambo yose itwoga nujya. Nduburundi Felicien, twe niko dutwara muri forum de parti politique. Je ndazi ko habaye ama débats, mugabo nk'utwo tumwe tumwe dushika ni sawa. Hanyuma kubijanye gutanga akazi, none akazi je ndazi ko bakora ibibazo, naho nabikurikirana. Jewe icyo nkurikirana ni n'abakuru. None ugomba kuba umushikiranganji ngo mve kuzana n'umuntu ntazi n'intumbero yiwe, aho havuga ngo nabajya bose bagumye gutimbagaza leta ngo tubashyire muri ngo barabishoboye ngo bazane. Mugabe ivyo ivy'akazi gasanzwe, gukora ibibazo, nini bakora ibibazo, twe turumva hose bahamagara. Nico gituma navuze nti bijya genda iryo tangazo ni sawa, kuko urashobora kuvuga ati mu nyuma cyaje kuvuga ati be akazi gatangwa gute, hari bijya bavuze n'amajahe leta ashobora kwivuka kubaza ko bavuze ngo agati ngo atangwa ngo atabishoboye bagatanze, ninde ya déposé akabimenya bakamwima, tuzobibaza. Cyo gituma nababwiye nijya ni ega n'abandi bayitubwira ibyo abanditse baravuga batuba tuti n'amajayi najya wantelefona ngo duha akazi, nigenda mukora ikibazo. Jewe bose miliyoni 10 na zingahe z'abagumya banga, we no guha akazi gute? Genda ukora ikibazo. No muhira je hari abantu bamaze ngo none ko twahije amashuri tutagira akazi kandi turi kwa secrétaire général, secrétaire général iwanyu si w'igihugu, genda mukora ibibazo, genda ukora ikibazo nari ndya kubujije. Mugabo utakitoye ntuze kuvuga ngo bakurenganije. Je ndazi ko abantu benshi bakora ibibazo kandi batora kandi bimeze neza. Hanyuma ubutungane, no ubutungane ko amatiko turavuga ko hari agahazi, reka twese turabivuga ko hari agahaze. N'ubu mu byo twafunze twavuze tuti kwigisha akarangamutima, gukunda igihugu ku bacamanza, bashyira imbere ubuntu, bashyira imbere iki byose byose, ibyo bavuze byose ngaha byose birimo, nibyo tukeneye. Abanyuruzwa, twe twavuze tuti umuntu wese abonye umuntu wiwe yanyurujwe atubwire, twese tuje mu vyambu. Iga abantu bafite ibintu vyinshi, iga mu gihugu nta bamarayika bariho. Je nagiye muri Amerika muri département d'État, baca bambaza ngo mu Burundi ngo mwarafunze aba journalistes. Baca barabaza ibibazo, ni none aba journalistes s'abantu? Jewe mfise itike ya rero turu ndamera nabi. Ndabaza, aba journalistes s'abantu? Ngo ya, ngo agateka ngo kw'aba journalistes, sinzi ibintu bagiye barambwira, nanje nari nadoriye camuga ni umu journaliste yitwa naka, intuzeye idosiye inimero ni mwamuciriye amezi 31, si imyaka 5 n'ukwezi kumwe ntafunzwe muri Amerika. Mbona imishatsi yatanguze irahindukira uko yigombeye. Ibi by'abantu, abantu bapfa ibintu byinshi, kunyuruzwa. Ico gihe nagiye muri Amerika nari nzi byinshi. Twasanze kuva 60 na kangahe, hari imyaka hafi 50, umunsi muri Amerika batisha umuntu, ati umuntu atishwe, wari umunsi umwe nari ndawuzi itariki. Ibi bintu by'ubuzima bwa misi yose, abantu ntumenye ivyo bapfa. Bamwe bapfa amahera, abandi bapfa abagore, urumva ibintu bapfa ni byinshi. Rero ukibona ikintu kibuze, nyarutsa kuvuga tuje mu vyambo. Abantu barapfa utuntu twishi, ugasanga n'umuntu yahaye umuntu ati umunkubitire ingumu, umunyicire. Nicyo bita twavuga tuti abantu bose tuzabona turaja mu vyambu. Aho urashobora kugenda umuntu ukavuga uti naka kataboneka, kumva afise ideni ry'abandi bariko baramurondera yinyegeje. Umva rero, kubera bapfa vyinshi rero tuje turavuga tuti yamara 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 turabuze naka. Hanyuma abantu rero ikintu ntibavuga n'ingorane bafise. Rero iyo habuze, hari umuntu yabuze, barambwiye nko mu Rumonge ngo barigeze kumbwira abantu umuntu babuze ugasanga yapfuye, ugasubira uti none burya hari usanga hari ico bapfa n'uwundi muntu. Yega abantu bose si abatagatifu, yega ni kw'isi. Je sinibaza ko kw'isi hari n'umuntu atagira igicumuro kwanza. Umva rero, ivyo vyose ni ibintu bishika. Igihugu naho kiba ari gito ni kinini, ingorane ziri mu gihugu ni nyinshi. Ntituba dufite amadosiye abagore bica abagabo, abagore bica abagabo, abagore bica abagabo n'abagabo bica abagore, ntituzifise.